Thokozani, hayi gogo Farafina, hayi insizwa yakwandole, lushe libhaca leli khaya sengcwele. Uyabona mawune-power, mawune-power yakho isebenzisa ukuphilisa abantu, mawune kuthiwa ngamaselo, izigubhu, mawunesithunzi esihamba ngaso okanye idlozi. Isithunzi asikuxeleli yonke into. Isithunzi masisohlulakala asikuxeleli yonke into. Sithi qha hamba uye endaweni ethile uyothatha amanye amandla, asikuxeleli. Ngoba ngathi sikuwiki mosikuxelelayo. Mawune-power yakho strong ayikuxeleli mawusohlulakala, ayikuxeleli. Iye ithi kuwe hayi mayihlakaniphile, iye kuthi hayi ungamphazamisi laa mntu, hayi ungamphazamisi laa mntu, hayi ungamoshi laa mntu, mayihlakaniphile. Ihlakaniphile ke leyo ipower. Mayixelele ukuthi hayi ungamoshi laa mntu, ungamoshi laa mntu. Ihlakaniphile leyo sithunzi sakho, ihlakaniphile loo power yakho. Ngoba ipower yakho ayizixeleli uba ayizuthi kuwe hayi ndiyamoyika lo, hayi ndiyamnqanda lo. Andithi yeyakho mos. Funeka ijabulise wena, ufike ujabulise wena, ukuze nawe uzojabula. Ayithethi yonke into ipower yakho kuwe. Funeka ikujabulise, qha iza kunqanda. Ingayibona le ikunqandayo, ijabulisa wena mnikazi wayo. Shiza ukuthi ipower iyaphilisa ipower. Iye ikwazi nayo iphinde ikujikele ikubulalise mawuzomosha abantu. Mawuzomosha abantu iye ikwazi ukugcina ikubulalise. Ikubhaxe ithi hayi uhlasela laa mntu. Utshize laa mntu lo awumazi uThixo umthanda kangakanani nezinyanya zakhe. Ndifuna ukubonisa nje abantu abathi bona bahlakaniphile. Ipower ijabulisa wena. Ipower mayisilem iyakwazi ukuthi ithi ungamoshi, ungamoshi laa mntu. Phinde kube neepower ezizifihlayo kwenzele wena uzokwenza le nto ufuna uyenza, ikufihle laa power, izifihle laa power uze wothuke sowuphakathi ngoku impi. Impi ngoku yinto le inzima, impi ikwenza zonke izinto zakho ziphele, ikwenza nobomi bakho bube bufitshane. Mase ngoku asayazi ngubani okubethayo ngoba unezitha ezininzi. Thokozani.